Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina syafi'ina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa adama nafa'a fi ulumi fi darain amin. La tatrukanna jama'atan qad fuddilat bis sab'i wal isrina min fadlin ala walima ta'allumu in takun tatasa'alu bimisli adar ribi akhsaru ajhala. La tatrukanna jama'atan, janganlah engkau tinggalkan sholat berjamaah. Qad fudilat, yang sungguh sholat jamaah itu telah diutamakan. Bisab'i wa isrina, dengan 27 derajat. Min fadlin ala, daripada keutamaan yang tinggi. Walima ta'allumu, dan kenapa ngaji? Ini bukan hanya sekadar belajar, ngaji duduk sama guru belajar, bertalaki sama guru. In takun tatasa'alu fi misli adzar ribi, jika engkau memudah-mudahkan, menganggap enteng, menganggap remeh pada seperti keuntungan ini. Ngaji sholat jamaah aksaro ajahala, itu adalah yang paling rugi dan paling bodoh. Jadi kalau orang kagak sholat jamaah, kagak ngaji, itu orang yang paling rugi, orang yang paling bodoh. Hal keadaannya, keadaan engkau itu hal keadaan yang paling rugi, paling bodoh. Jadi usahakan kita supaya bisa diri kita sholat jamaah dan ngaji duduk sama guru bertalaki, jangan kagak. Kata guru saya, yang namanya ngaji jangan sampai dia bisa, jangan sampai dia ngajarin paham. Ya lebih bagusnya sih begitu, hebatnya ya, mudah-mudahan kita minta kayak begitu. Keutamaan ngaji, duduk aja itu udah sesuatu yang mulia. Duduk aja nggak bisa apa-apa, duduk dengerin doang, satu keuntungan yang hebat. Duduk aja udah gembira. Kan ada orang yang begitu, gue sih kagak bisa, tapi gue demen aja, gue duduk aja. Itu udah satu kemuliaan. Dan orang tua apabila melihat anaknya duduk aja ngaji seperti itu, hatinya gembira. Apalagi sampai bisa punya anak atau punya mantu atau punya suami, bisa, subhanallah, satu keistimewaan, satu keistimewaan. Kita mulai dari diri kita, biar nanti keturunan kita bisa kayak begitu. Ibda abi nafsika, dahulukan dengan dirimu, sekarang diri kita. Jangan sampai nggak sholat berjamaah, paling kagak sama istri, paling kagak sholat jamaah sama istri, paling kagak. Jangan sampai enggak sama sekali. Lagi lelah, capek atau apa gimana, a'zarul jamaah. Dan ngaji jangan sampai enggak ada ngaji. Keturunan kita supaya jangan sampai enggak ngaji. Makanya ibda' binafsika, dahulukan dengan diri kamu, kita. Kalau kitanya baik, insya Allah anak kita baik. Kitanya rajin ngaji, insya Allah nanti anak kita pun rajin ngaji. Kitanya sungguh-sungguh, insya Allah ntar keturunan kita sungguh-sungguh. Kalau umpama kan ada orang yang nggak peduli dengan dirinya, main-main terus, nggak sayang dengan dirinya. Kalau dia nggak sayang dengan dirinya, coba sama keturunannya sayang apa enggak? Coba kalau umpama dia punya anak kiri-kiri gimana? Punya anak bangor, punya anak nakal, punya anak badung, punya anak nggak mau dengar ucapan kata orang tua, bagaimana kira-kira? Dahulukan dengan diri kita. Kadang orang tuanya udah baik banget, bagus banget, anaknya masih kayak begitu. Ya kalau masih kecil sih itu namanya ya bukan nakal, apa namanya, aktif ya. Ini kalau udah besar, udah dewasa, anaknya masih badung aja, masih bangor aja. Kita mulai dari diri kita sekarang. Jangan tinggalkan sholat berjamaah, jangan tinggalkan duduk di majelis ilmu. Dan hemat saya, orang yang baik walaupun dia sudah mengajar, tetap kita duduk di majelis ilmu, duduk sama guru. Dan serius, sholat sunat, sholat jamaahnya serius, usahakan khusyuk. Usahakan khusyuk, takalluful khusyuk, diusahakan khusyuk, mengusahakan khusyuk. Dan ngaji, diusahakan khusyuk ngaji. Perhatiin, guru lagi ngajar, perhatiin, lihat, jangan sampai kamu melakukan sesuatu yang bisa merusak konsentrasi. Saya yakin percaya, bila mana ada orang gurunya lagi ngajar, dia perhatiin. Dia perhatiin gurunya ngajar. Dia pegang penanya. Gurunya diperhatiin terus. Dilihat gurunya. Guru dilihat, kalau lagi ngajar tuh guru dilihat. Dilihat. Ntar kalau udah rapi, baru tundukkan kepala kita. Jangan, bukan lagi ngajar guru dilihatin, ngajar jalan guru liatin, itu nggak baik. Kalau lagi ngaji tuh perhatiin. Jangan sampai ada satu kalimat yang kita nggak dengar sehingga takut nanti salah paham. Orang yang selalu memperhatikan seperti ini, saya yakin percaya, insya Allah dia akan diberikan ilmu yang berkah. Dan dia akan dapat mengamalkan ilmunya, insya Allah. Karena apa? Ibaratnya orang ya, kalau umpama lagi nadain air gitu ya, dijagain, diliatin, insya Allah yang tersisa dikit. Ya, insya Allah nggak ada, bahkan nggak ada tersisa, nggak ada yang kemana-mana. Tapi kalau sambil meleng, nadain air, sambil meleng, ada yang kesana, ada yang kesini. Tapi kalau konsentrasi, insya Allah tidak ada yang pancet kemana-mana, jadi nggak salah paham gitu. Perhatiin, saya yakin percaya itu. Orang memperhatikan gurunya, dia nggak tidur, nggak melakukan apa-apa yang dapat merusak konsentrasi dirinya ataupun konsentrasi gurunya. Lihat Imam Syafi'i, beliau saking hormat takzim sama gurunya, beliau ngebet bukunya, kitabnya itu pelan-pelan. Kan kalau ganti kan pelan-pelan, ganti mau ini ya. Ditanya kenapa begitu? Karena beliau enggak mau merusak konsentrasi guru. Subhanallah. Begitu. Ini yang begini aja, kira-kira kalau begini ngerusak apa kagak? Nah. Subhanallah, kecil banget. Bagaimana kalau lagi ngaji? Guru lagi nerangin gitu. Guru melihat kita merusak gitu konsentrasi, merusak, apalagi sampai mimpi, apalagi ya, sampai tidur, apalagi udah tidur bunyinya gede banget lagi. Sampai masuk ke mikrofon. Apalagi kalau sampai seperti itu, nah. Konsentrasi. Nah, saya yakin insya Allah kalau dia konsentrasi seperti itu, masya Allah, Allah akan berikan dia maziyah min mazaya ilahiyah. Jadi usaha khusyuk dalam sholat jamaah, dalam ngaji, Allah akan berikan dia keistimewaan yang sangat besar sekali. Lamma kanatil jama'atu, tatkala adalah sholat jamaah, fi sholati, tatkala jamaah dalam sholat, min ahammi ma yutlabu fi'a, diantara sesuatu yang paling penting yang dituntut di dalamnya, lima warada fiha, karena di dalamnya ya, karena ya ada sesuatu yang telah datang di dalamnya, minas sawabil jazili, daripada pahala yang banyak, yang besar, pahalanya besar, wa fi tarkiha, dan pada meninggalkannya, minal wa'idis syadidi, terdapat ancaman yang sangat keras, sarroha, maka beliau menjelaskan bina'yi, dengan larangan antarkiha, daripada meninggalkan sholat berjamaah, faqala, maka beliau berkata, la tatrukanna ila akhirnya, janganlah engkau tinggalkan, yakni la tatrukil jama'ata, janganlah engkau tinggalkan sholat jamaah, fil maktubatil khamsi, dalam sholat yang 5 waktu. Kenapa? Li'anna sholata ma'al jama'ati tafdulu ala sholatil fazi, karena bahwa sholat berjamaah itu mengungguli atas sholat sendiri. Ya, kalau mau baca tufadilu bisa aja seperti di atas, kot fudilat gitu ya, tapi di hadis itu tafdulu, dan memang sudah muta'adi, fadola ya dulu itu bisa muta'adi, karena bahwa sholat bersama jamaah itu mengungguli atas sholat sendiri, ilmun faridi, sendiri, ma'asaba'in wa isrina darajatan, ya, bisaba'in wa isrina darajatan, dengan 27 derajat, waqila bi khamsin wa isrina darajatan, ada satu yang dikatakan, satu pendapat mengatakan 25, jadi satu pendapat 27, satu pendapat 25, satu riwayat gitu ya, satu riwayat 27, satu riwayat 25. Kama akhbaro, sebagaimana ya mengkhabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bizalika alaihi salatu wasallam, wa qala, dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min salasatin, tidak ada daripada yang tiga, min qaryatin, daripada kampung, wala badwin, dan juga tidak ya pedalaman, la tuqamu, tidak didirikan, fi'im, pada mereka, al-jama'atu, salat jamaah, illa stahwadha alaihimu syaitanu, kecuali mengalahkan, menguasai atas mereka oleh syaitan, golaba. Jadi kalau ada satu kampung, satu ya wilayah enggak ada sholat jamaah, maka wilayah itu akan dikuasai setan. Jadi kalau begitu, kalau ada musola, masjid itu kita harusnya terima kasih. Ada pesantren, terima kasih. Kenapa? Ada sholat jamaah. Fa'alaika bil jama'ati, lazimkan olehmu dengan berjamaah. Fa'innama yakulu zi'bu minal ghanamil qasiyati, karena sesungguhnya ya serigala akan memakan daripada kambing yang jauh, yang memisahkan diri dari jamaahnya. Jadi kalau sendiri bisa dimakan serigala. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wassahahu ibnul Hibban wal Hakim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, salatu rajuli ma'ar rajuli azka min salati wahdahu. Salat laki-laki bersama laki-lakinya, salat satu laki-laki bersama ya satu laki-laki lebih ya lebih bersih, maksudnya lebih afdal daripada salatnya sendirian. Wa salatu ma'arrajulaini azka min salati ma'arrajuli, dan salatnya bersama dua orang laki-laki itu lebih afdal daripada salatnya bersama seorang laki-laki. Wa ma kana aktsaru fa huwa ahabbu ila Allah, dan apa yang lebih banyak maka itu lebih dicinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih banyak itu yang lebih dicinta. Rawahu Abu Dawud wa ghairuhu wa sahahu bin Ibban wa ghairuhu. Wa qala ba'du salafi, berkata sebagian salafus saleh, idza qamatil jama'atu, apabila telah berdiri jamaah, berjamaah dilaksanakan, salat jamaah dilaksanakan, apa yang Allah lakukan? Nazzalallahu ila qalbil imami, maka Allah taala pandang kepada hati imam. Sampai sini deh, wallahu a'lam bishawab.